Саха сэбиэскэй литературатын төрүттээбит суруйааччы, саха судаарыстыбаннаһын тэрийсибит, Сүрбэһис үйэ саҥатыгар олох-дьаһах чыҥха уларыйыытын оҥорсубут уһулуччулаах политическай деятель, лингвист-учуонай, наука салайааччыта Платон Алексеевич Слепцов-Ойуунускай. Кини 1893 сыллаахха сэтинньи онус күнүгэр Таатта оройуонун Дьохсоҕон нэһилиэгэр элбэх оҕолоох ыалга төрдүс оҕонон төрөөбүтэ. Ийэтэ Евдокия Унарова үлэһит, эйэҕэс, өйдөөх дьахтар этэ. Кини уолун Платону саха норуотун фольклорун таптыырга уһуйбута. Өйдүүбүн, бу дьикти күлүмнэс урсуну, кыталык кылбааран кыҥкыныы ыллыырын. Өйдүүбүн, бу кэрэ сирэм күөх хонууну, кыра уол бэйэбин, мин ийэм таптыырын. Мин манна иитиллэн атахпар турбутум, мин кырыыс оҕото кыргыс хаан буолбутум. Бу ийэм Дьэбдьэкэй уҥуоҕар диэн хоһоонуттан быһа тардыы аахтым. Платон Алексеевич Ойуунускай оҕо сааһа олус ыараханнык ааспыта. Ол туһунан кини оҕо куйуурдуу турара диэн кыракый кэпсээнигэр суруйбута. 14 сааһыгар оскуолаҕа үөрэнэ киирбитэ. Кини бастакы, маҥнайгы учууталларынан Матвей Матвеевич Сивцев, Сергей Иванович Прокопьев буолаллар. Платону үөрэххэ олус тардыһыылаах, дьоҕурдаах, кыһамньылаах үөрэнээччинэн ааҕаллара. Ол кэнниттэн Платон 1915 сыллаахха Дьокуускай куораттааҕы учительскай семинарияҕа үөрэнэ киирбитэ. Онно Ойуунускай сыылкаҕа кэлбит нуучча революционердарын кистэлэҥ куруһуоктарыгар киирэн, элбэҕи билэн-көрөн, инники сайдар тосхолун булбута, хомуньуус партияҕа киирбитэ. Кини Орджоникидзе, Петровский, Ярославскай курдук улуу революционердары кытта тэҥҥэ үлэлээбитэ. Ол курдук Платон Алексеевич Ойуунускай Саха сиригэр сэбиэскэй былааһы олохтооччулартан биирдэстэрэ буолар. Суруйбут айымньыларыгар Октябрьскай революция кыайыытын айхаллаабыта, дьадаҥы дьон хорсун быһыыларын уруйдаан ойуулаабыта. Эһиги иннигитигэр Платон Ойуунускай дьиэ кэргэнэ, кыргыттара Саргылаана, Сардаана. Платон Алексеевич Ойуунускай сырдык тыына 1939 сыллаахха алтынньы ый 31 күнүгэр быстыбыта. Билигин Дьокуускайга Саха театра кини аатын сүгэр, Орджоникидзе болуоссатыгар кини памятнига турар. Суруйааччы саамай сүдү үлэтинэн олоҥхону суруйуута буолар. Кини кыра сааһыттан олоҥхоһуттары сэргээн истэр идэлээҕэ үһү. Ол курдук, саамай кини биллибит олоҥхото Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн истибиккит буолуо. Туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо үс оонньуулаах олоҥхону театрга туруораннар, норуот бүтүннүүтэ сөҕөн-махтайан, уруйдаан көрсүбүтэ.